Wissen iwacu ulac-iten akka werbaɛ-nni Lewhama-tinu? Wellah, acḥal ayagi nettraǧu ajdid-nsen. Bziyada, wellah ar Anda les spectacles ur ten-ttwaliɣ ara. La, celui akka ttpréparen ajdid, mais ḥemmleɣ-ten, d tidet i d-qqaren. Ayɣer ur telliḍ ara? D ṣṣeḥ ur lliɣ ara. Ur lliɣ ara, lameɛna lxaṭer-iw yertaḥ. Akken kan ur d ay-qbilen ara akken ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Ula d nekk ur sen-qebbleɣ ara ad d-iniɣ agudu yecbeḥ. Ew, aṭas i ur k-nwala deg la télé. Ur ceṭṭḥeɣ deg la télé, ur ttɣenniɣ deg ukabari, ur ttekkseɣ sser ɣef tayri. Aɣilif-iw d tutlayt akked l'identité. Ayɣer ur telliḍ ara? D nekk ara yilin dagi? Iq, iq, iq. Abaqa, annar-agi tetturarem? Yammer d rxis zemreɣ-as. Ad ččeɣ d wuccanen, ameksa ad ttruɣ yid-s. Agugdu tesganayem, zeɛma ad xedmeɣ aɣilif fell-as. Wa ɣef teqbaylit i ixeddem, wa d taqbaylit i ixeddmen fell-as. Briɣ i ttilfaz-nwen, briɣ i yixxamen n yidles. Ma s-wen ara sɛuɣ isem, ila-as. Aha, aha. Acḥal kan ur k-nwala deg les maisons de culture. Ixxamen n yidles. Ixxamen n yidles d takebbanit n yiḍes. D ixxamen n temses, ḥesses, ccḍeḥ, ɛfes, pourvu kan ad ttwaxelleṣ. Ayɣer ur telliḍ ara? D ṣṣeḥ ur lliɣ ara. Bien sûr ur lliɣ ara. Acergeɣ asefru, rẓiɣ agiṭar. Ula iseḍsen ula ḥedd. Ma twalaḍ deg ufennan yenṭer. Akken ad idawi alamma nejmaɛen. Ma d nutni, asuǧǧig i ttqabalen lɛar. Ay ibedd d lwazir, la vie tleḥqen. Ar timgat tleḥq-d la star. Asi Lubnan balak tezɣel. Mkul tazlit s umelyar. Ad tesɛa lfalma tceḍḥet. Ma d gma-nneɣ n tarattar. Ami d asnan ɣur-m uɣalet. Ad gma-nneɣ n tarattar. Rnu-d ay abarman smiret. Ayen akka ur heddren ara fell-ak ijernanen? D ṣṣeḥ ur lliɣ ara. Ma d-tiniḍ akka, ad d-arun fell-ak akka. Yif-itt ma qqimeɣ akka. Ad ḥemdeɣ Ṛebbi, mi lliɣ akka mačči akka. Ayɣer ur telliḍ ara? Yawi, ur lliɣ ara. Di tudert-ik ad d-sseɣlin fell-ak adrar. Ad k-sedda amek ur tettwacemmateḍ. Yiwen ur d ak-ixeddem mazal, ɣas fell-asen i tqeddceḍ. Ad nnbi i yebɣa ad yuɣal, ma yessenɣ awer tawḍeḍ. Asmi ara temmteḍ, ad k-rren d rrubal. Sɣur wigad-nni tettwaregmeḍ, ad as-qqaren wellah ar yeǧǧa-d awal. Deg wulawen-nneɣ mazal-ik teddreḍ. Asmi ay yeqqar f uẓekka-k wakal, wellah ala kečč ma tettwaḍeḍ. Ruḥ a Lwennas, ruḥ! I les associations, ssawalen-awen-d kra? Ssawalen-aɣ-d. Lweqt i sɛan lbiji, ttawin-d at lahalala, lweqt ur sɛin ara, ad d-sawalen i lewhama. Amek tebɣiḍ ad tiliḍ? Ayɣer ur telliḍ ara? Ur lliɣ ara, ur ttiliɣ ara. Axaṭer ḥemmleɣ tameṭṭut taqbaylit. Lehhuɣ-s ɣef yir iberdan. Qqareɣ-as xḍu-kem i zzhu ucmil. La ffɣeɣ-am d-gren yir wussan. Ḍfer leɛwayed n tjaddit. Ulac wi ǧǧant di ṭṭlam. Aɣar, axdem, ffeɣ. Ili-kem d tilellit. Meɛna efk leqder i yimawlan. Azekka d kemm i d tigejdit. Argaz-im d warraw-im ɣur-m ara d-muqlen. Nnif-im d tameɣra tucbiḥt. Asmi ara teslilu yemma-m. Ma d ṣṣeḥ tella tegmat. Ma tufiḍ aqbayli yettru, ḥṣu d gma-s i t-yewten. Ur sseḍlam wiyaḍ, ur ttcukku, nadi ɣef win t-iqerben, iẓra deg-s muḥal ad d-yecbu, yerẓa-t akken ad yeknu, iluɛa-d wid yeḍsan. Ayɣer ur telliḍ ara? Ur lliɣ ara. Ur smentigeɣ, ur xeddmeɣ lluc. Gar warrac ur tteffreɣ ara. Ur ten-ttṣeggireɣ akken ad ten-yečč ukarṭuc. Anda-ten ikabaren nesɛa? D acu akka i d-wwin leɛruc? A zeɛma nesɛa Leqbayel deg ddula. Iɣilen ṭṭfen aqacuc. Asqizef akked ckama. Ad lefrisa tḥemmlen lewḥuc. Tagi d tajmilt n mmi ma yemma. Win yebɣan ad iɣuc, iɛeṭṭel ma yebɣa ad iɣuc. Yella kra n wejdid, acḥal ayagi nettraǧu-k. Skud ttɛaca di tmurt-a, ajdid dima yella. Qqaren-aɣ-id d lpiraṭaj, Allah ɣaleb yerwi lḥala. Qqaren-aɣ-id ixeddim-nwen yelha, yeɛǧeb i medden merra, lameɛna Allah ɣaleb ur nesɛi wara lfayda. Ayɣer ur telliḍ ara? Bien sûr ur ttiliɣ ara. Axaṭer akk ad iliɣ, ad d-iniɣ i win yeṭṭfen amkan deg wayeḍ ur yestahel ara. Ad ittestit, ad ittcekkim i ccifan, ad ittleɣ wayeḍ ihedder am lalla, ad ittcennif, ad istixir deg ixeddamen. Cwi kan aɣrum ɣer Rebbi yella, ay txeddem tuzert deg udem, ay di terra yesɛa lqima. Ma d win yeɣran yefhem, ad ittektili deg iberdan, axaṭer ur yesɛi wara lmeɛrifa. Yexḍa i lekteb, lexdeɛ, leḥram. Ad tafeḍ meskin yerwa lmeḥna. Ṣaḥa a tamurt iɛewjen, mmi-s n tfamilt yettṛayi fell-as ccmata. Nesla tesɛiḍ idrimen. Qqaren-as medden yesɛa idrimen, nekk Rebbi yeɛlem akked twacult-iw. Ttnaɣeɣ ɣer tcekkart deg wuren, tikkelt tella, tikkelt wissen, lḥemdullah yerwa wul-iw. Idrimen akken ad ten-sɛuɣ yis-sen. Nekkini reggmeɣ-ten. Err-asen awal kečč deg umkan-iw. Ayɣer ur telliḍ ara? Ur lliɣ ara, ah! Amek tebɣiḍ ad iliɣ? Amek? Yiwen yesɛa luzinat, wayeḍ aɣrum ur t-yeṛwi. Deg tmurt akken i yebɣa i yesserwat, ay yečča lebḥer, lberr d ṣṣḥari. Axaṭer deffir-s yesɛa butuyat, di lɣella n tmurt i d as-d-ittmiri. D ṣṣeḥ yerbeḥ s leḥram d rrecwat, d lḥeqq n gma-s i yettawi. Yeskaw yexla lbankat, yesseɣli-d taqacuft ɣef uẓawali. Ur sɛin la ṛṛeḥma, la lemɛawnat, isuffeɣ-asen leɛqel uṣurdi. Ya baba, ya baba! Leɛnaya Ṛebbi, d acu ara d-tiniḍ deg ubrid? D ṣṣeḥ mkul agdud iceṭṭaḥ. Di leɛmer-iw walaɣ agdud yugad iḥbes ccḍeḥ. Ayɣer ur telliḍ ara? Ur lliɣ ara, ah, ma lliɣ smuzgtet. Ẓriɣ lbaṭel ya Laṭif. Nesɛa lebḥer deg Bgayet, lpur ixeddem ɣef Sṭif. Sakret a Leqbayel neɣlet, kayfat ulac uɣilif. Sekdet kan walit meyyzet, ma d ṣṣeḥ gar-aneɣ kifkif. Wehran, Tlemsan, Cclef, mkul tamdint d tajeǧǧigt. Ɛezlen-aɣ rran-aɣ di rrif. Bumerdas, Tubiret, Tizi Wezzu, Bgayet, ayaw rekbet, ar tuddar lḥif. Ayɣer akka i d aɣ-themlem? Amzun nekkni d tamurt nnayeḍ. Ad di ccetwa nectaq aman, awma deg unebdu awer naweḍ. Lgaz ḥaca i nettwali ɣur-wen. Rfed taqerɛet ma tqelbeḍ. Iberdan-nneɣ d isaffen. Ma tewwiḍ amuḍin deg ubrid ara t-tenɣeḍ. Timdinin-nneɣ tugim ad txedmem. Ad tuddar ixuṣ tejmaɛt deg ad teqqimeḍ. Sbiṭarat-nneɣ fuḥen. A lmumen ḥader ad thelkeḍ. Tisdawiyin-nneɣ nettɛici d izufriyen. Ad tegribiḍ neɣ ad teɣreḍ. Meɛna ulac wara d-ineṭqen. Win tesseqsaḍ, ad ak-yini ṣber susmeḍ. Ṣaṣa, ala! Ayɣer ur telliḍ ara? Ur lliɣ ara, axaṭer ur gganeɣ, ur ttenkareɣ s lxuf. Ur ttagadeɣ ɣef l'armée. Ur znuzuyeɣ lehyuf akken ad agadeɣ lbiri. Ur xeddmeɣ leslaḥ, ur keččmeɣ lekluf akken ad agadeɣ la gendarmerie. Ur ttnaɣeɣ, ur kkateɣ s lesyuf akken ad agadeɣ la BMPG. Ur kkateɣ deg yizem, ur ttedɛiɣ aḥelluf akken ad ṭṭafar la sécurité. Ttnaɣeɣ ɣef izerfan-iw mebla lxuf. Asmi ten-ixleq i d ay-ixleq Rebbi. Ayɣer ur telliḍ ara? Lemmer ssineɣ leṣlaḥ-iw, tili ad iliɣ tura. Lukan iqɛid Rebbi ṛṛay-iw, tili cbiɣ tizyiwin-iw, abrid ar dinna yeshel. Ad ɛefseɣ wid yellan seddaw-iw, ad ssaliɣ wid yellan sennig-iw. Ay qqaren medden lefḥel, tidet ad tt-rreɣ ar deffir-iw, lekdeb ad t-awiɣ d amsaɛef-iw, ad dduɣ deg uzabuq n ddel, di ssuq ad zzenzeɣ nnif-iw, ad d-aɣeɣ tizeṭ i yiles-iw. Aqbayli akken ay iḥemmel, mi la ɣaleb, la ɣaleb zeddigit idammen-iw, ḍefreɣ abrid n lejdud-iw, ɣas init-as yemxel. D acu i k-iswehmen a lwehama? D acu i yi-iswehmen? Wehmeɣ yeɛni, qqaren-aɣ nekkni d lbalad lmuslim, la nɛbudu laṣnam. Walakin ahu tabaɛen lkader s teɣratin. Ixuṣ-as inin amin, Allahu akbar. Ayɣer ur telliḍ ara? Ad d-ḥkuɣ lmacahu, wid yesserbaḥen ass-a, ad k-sderwcen azekka, ad k-ḍefren alma d aẓekka. D acu-tt, d acu-tt? Leqmen lekdeb s tḥila. Yeɣli-d wedrim d abruri. Lɣaci wa yeqqar i wa, ttazzalen medden ar la mairie. Ɣilen tḥemmel-iten ddula. Ad thegga leḥbus qbel adusi. I wegdud tɛebba ṭṭlaba, l'ANSEJ iɛeggeb ilemẓi. Ẓran ulac lxedma. Ad t-yali ṣṣdid wayen i d-yewwi. Ad yettwaqqen mebla snesla, wa ad yeqqar anɛam sidi, ih, anɛam sidi. S abrid ur d-itteffeɣ, ma yugi ad ivuṭi. Taṣebḥit ɣef 8 ad as-d-ijbu si llusi. Anda-tt ddimuqraṭiya? Tagi umi teqqarem tilelli. Nekkini ttwaliɣ-tt d lḥegra. Teɣleb tin ansi punuci. Ttensaren 10 10. Yar taflukt lebḥer yerwi. Ttarran-tt i lḥerraga, ad ten-yečč lḥut wala ad ten-ččen wigi. Ttkukrun yiwen ma yeɣra. Nutni d iɛdawen n tmusni. Kwasis ad as-d-fken lviza, pourvu ad ten-ihenni. Yawi, wigi mačči d isefra. Yeččur wul ad awen-d-ittcetki. Ttḥasaben aqcic ɣef kra, nutni rran tamurt d la Colombie. Taqsiṭ ad tt-ḥebseɣ tura, anef-as ɣas ad tgellu yis-i. Ur yifeɣ Che Guevara, ur ɛeddaɣ nnig Ḥmed Umerri. Gulleɣ, gulleɣ ur d-asen-sumḥeɣ i wid yefkan afus deg-i. Ad d-yas wass ad ten-ḥasbeɣ, asmi ara d-neqqim zdat Rebbi. Gulleɣ ur d-asen-sumḥeɣ i win akken i d ay-izzenzen, zeɛma fell-i yettnaɣ, i wegdud bac ad t-yamen, fkan-as laman yexdeɛ. Ḍḥiɣ-d gar yimsewwqen. Gulleɣ, gulleɣ ur d-asen-sumḥeɣ i win ineqqen deg warraw-iw. Tejreḥ tasa ccerwa, ugint ad amnent wallen-iw. Mi ẓriɣ gma-s fell-i mi d-yeffeɣ, yenɣa-t, inefeq-it i yiɛdawen-iw. Gulleɣ, gulleɣ ur d-asen-sumḥeɣ i wid i yesganayen deg ugdud. Nekk deg-sen i ssarameɣ, idles, laṣel, leɛwayed n lejdud. Urǧaɣ isem-iw deg imi-s ad s-sleɣ, amzun iɛuẓẓeg, igugem, iruḥ-as usekkud. Gulleɣ ur d asen-ssumḥeɣ i wid yefkan afus deg-i.